Haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, roto i teie veʻa nā tātou, teie mai te mau tumu parau i māʻitihia mai nō teie veʻa. ʻUa faʻaʻorehia te tataʻuraʻa hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa Solo, tārenahia i te ʻāvaʻe tetepa i muri nei, te tumu ʻua ʻī te tārena hoeraʻa i teie matahiti, faʻaotiraʻa teie ʻo tei ravehia i te poʻipoʻi e te tōmite faʻatere. I teie mahana, ʻua vauvau mai te hau fenua i tāna tāpura ʻohipa i te mau rāveʻa nō te tautururaʻa i te mau tamariʻi ʻo tei roʻohia i te maʻi hipa roto. Nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi mai tātou i te mau nō Peretiteni faʻatere hau atoʻa i te ʻāʻau ra i te tōtiare, ʻo Minariʻi Taupua Galnon, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Haere atoʻa tātou i te fenua Mehiko i teie pō, inaha, ʻua faʻatupu ā ʻoia i tāna tataʻuraʻa ʻori Tahiti, topahia te iʻoa Purotu Hura Nui, hau i te 600 rahiraʻa feiā ʻori ʻo tei tataʻu atu, mai te mau tamariʻi haere roa i te feiā paʻari. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, mai tāʻu i faʻahiti atu na i te ʻōmuaraʻa, i te pae nō te hoeraʻa vaʻa, ʻua faʻaʻore-roa-hia teie nei hoeraʻa Havaiki Nui Vaʻa Solo tārenahia i te ʻāvaʻe tetepa i muri nei, te tumu ʻua ʻī te tārena hoeraʻa i teie nei taime, e faʻaotiraʻa teie ʻo tei ravehia e te tōmite iho i teie nei poʻipoʻi nei, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Veitiare Nauta. E parau ʻāpī ʻo tei pūharahia i niʻa i te parua natirara i teie pae poʻipoʻi nei, nō te teimaha o te tārena hoe vaʻa nō teie matahiti, ʻua faʻaoti te tōmite faʻatere e faʻataime i te Havaiki Nui Solo. ʻUa rave te tōmite i te faʻaotiraʻa, te haʻataimeraʻa i teie matahiti i te hoeraʻa nō teie matahiti, ʻaita i faʻaʻore roa, nō teie matahiti, e hoe tātou i teie matahiti i haere, nō te mea ʻua poto roa te taime. E rave rahi mau mero o te tōmite faʻatupu, e terā pae tō tātou fenua, e hoʻi nā mai ʻua poto roa te taime nō te faʻatupu, te hoeraʻa maitaʻi mai. Pāpū tei roto te rahiraʻa o te mau mero e te mau māʻona hoe vaʻa i te haruraʻa ʻauʻa nō te ao nei i te fenua Singapour, nō te feiā hoe vaʻa e toe mai i te fenua nei, ʻeiaha e haʻapeʻapeʻa, ʻia vai ineine noa nō te mau tataʻuraʻa i mua nei. Tē vai ra te hoeraʻa Super Aito, tā tātou i ʻite maitaʻi, ʻaita e tupu atu ra, tō te ārea, tē tiʻaturi nei au e te tōmite tō tātou hoa Maitere, e tupu hoʻi tāna hoeraʻa. E tupu te Super Aito i te pae nō tetepa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa Havaiki Nui Solo nō te matahiti maʻiri aʻe nei, Hotu i te Raʻi Pōroʻi tei haru mai i te rē mātāmua, Aito ʻo tei reva atoʻa atu i te fenua Singapour. Mea hiʻo roa tātou i te parau nō te tūʻaro, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō te oraraʻa tōtiare, mahana pae e haʻamau te faʻatereraʻa fenua i te tāpura ʻohipa o tāna i faʻataʻa nō nā matahiti e toru e haere mai nei, niuhia i niʻa i te parau nō te tuatāpaparaʻa a te rahiraʻa taʻata e ʻua roʻohia i te maʻi hipa roto i ō tātou nei, haʻamau atoʻahia te rāveʻa nō te ʻāpeʻe, faʻaineine i te mau ʻutuāfare, ʻia nehenehe rātou i muri mai, ʻia amo atoʻa i te tiʻaraʻa rave ʻohipa, inaha i te mau matahiti atoʻa piti i muri aʻe te tāpura faufaʻa e faʻataʻahia nō te feiā maʻi hipa roto, nō Nathalie Salmon Udry, e tiʻaʻau ra i te feiā huma, e maraʻa atu ā teie tāpura faufaʻa, tōna mau manaʻo tā tātou i faʻaroʻo mai, e uiuihia e Sam Teinaʻore, hurihia mai ra e Veitiare Nauta. E rāveʻa rahi tei tuʻuhia nō teie arataʻiraʻa ʻohipa nō te maʻi hipa roto. E rāveʻa i te pae nei o te taʻata, rāveʻa i te pae atoʻa o te faufaʻa. Te mea e arohia nei, ʻo te hiʻopaeraʻa ia i te feiā huma. ʻIa ʻore tātou e haʻafaufaʻa te mau huma, e hopoiʻa teimaha teie e amohia ra e te tōtaiete. I te mea ē, ʻaita anaʻe e ʻohipa tā te taʻata huma, nā te tōtaiete e faʻaora iāna. I teie mahana, i mua i te hōʻē taʻata huma, e tano e haʻafaufaʻa i te ʻite i roto iāna. E rohi i niʻa i te mau tāpura ʻohipa e maraʻa iāna i te rave, ei rāveʻa ʻia paʻari mai teie tama huma, e noaʻa iāna te hōʻē ʻohipa pāpū ananahi. ʻŌfau tāna tuhaʻa, faʻanaho i te hōʻē moni ʻāvaʻe, i reira tē taui nei tātou i te faʻanahoraʻa. E ʻere te huma i te hōʻē hopoiʻa faʻahou nō te tōtaiete, e inaha, tē rohi nei ʻoia nō te tōtaiete. Teie rā, tītauhia e faʻanaho maitaʻi te tāpura ʻohipa, te parau ānei nō te haʻapiʻiraʻa, te tau haʻapaʻari i te ʻite, ʻo te ʻohipa ïa e ravehia nei i teie mahana. Terā e te fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te faʻatere hau nō te tōtiare, faʻatere hau, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na ia ʻoutou Tino TV, māuruuru tītauraʻa mai, e ʻoutou hoa here mā, tē hiʻo mai nei ʻoutou ʻa fāriʻi mai te tāpaʻo nō te here e nō te aroha. Māuruuru maitaʻi e faʻatere hau i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Tāʻu uiraʻa mātāmua roa i teie mahana faʻatere hau, tē fifi ra ʻoutou nō te taiʻoraʻa i te mau tamariʻi ʻua roʻohia i teie maʻi hiparoto, terā rā, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa o tā ʻoutou i feruri mai nō nā matahiti e toru haerehia atu ra e tātou, e aha taua mau rāveʻa ra? E, ʻia ʻite mai tāua Juliano, e hiʻoraʻa ʻāpī teie, terā teie ia tā tōʻu hoa Nathalie, e huma mero ʻōna, tāna i parau mai nō te mea e hiʻoraʻa ʻāpī teie mahana, nō te mea hinaʻaro nei ʻōna, ʻo mātou pauroa, i roto i te faʻatereraʻa hau, ʻia turu maitaʻi mātou te mau huma mero, e ʻia tauturu atoʻa ia rātou, ʻia hoʻi mai atoʻa rātou i roto te oraraʻa nō tō tātou oraraʻa pauroa te mahana. Teie paʻi ia te faʻanahoraʻa, terā ia te faʻanahoraʻa nō teie mau tamariʻi, roʻohia teie maʻi hiparoto. Inanahi rā faʻatere hau, hōʻē tamariʻi ʻo tei ʻore fāriʻihia i te fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻAvaro i Moʻorea, e aha te nehenehe e faʻanaho, ʻia ʻore paʻi teie huru fifi ʻia tupu faʻahou? E, tōʻu ʻiteraʻa terā hōhoʻa, ʻua ʻoaʻoa vau nō te mea ʻua ʻite vau ē teie mahana, teie faʻanahoraʻa nō te maʻi hiparoto i niʻa i te mau tamariʻi, e ʻohipa faufaʻa roa nō te mea ʻia ʻite tāua, te mau metua, nā te mau metua e ani mai iāʻu e rave terā tuhaʻa ʻohipa, nō te mea roto tō tātou oraraʻa, tātou hoʻi rā te māʻohi, ʻia roʻohia hōʻē ʻati mitra, e tē vai ra atoʻa te tahi mau mero fētiʻi e tauturu mai iā ʻoe, e te hoa ia tātou e ʻite tē vai ra hoʻi fifi rahi. Terā rā, e parau vau teie maʻi hiparoto, e maʻi ʻāpī teie, e maʻi nō teie mau tau. Tē ʻitehia ra, tē vai ra terā fifi, e tauturu ia tātou, nō te mea tāʻu fā, tauturu hoʻi te mau ʻutuāfare, tauturu atoʻa te mau metua, nō te mea e hopoiʻa fifi roa teie nō rātou, i roto hoʻi rā te oraraʻa, i roto te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa. Nō terā mau ʻutuāfare faʻatere hau i roto i te mau motu ātea, tae noa atu paʻi ia Tahiti, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa, te tahi pū, nō te tautururaʻa i terā mau ʻutuāfare? ʻIa ʻite mai ʻoe, ʻua haere vau i roa i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, e nā te tahi mau metua e ani mai iāʻu, e tāʻu hinaʻaro faʻaruperupe teie mahana, faʻahiahia vau, teie ia mau tāʻatiraʻa, nō te mea nā rātou e turu mai, e nā rātou atoʻa e tauturu mai iāʻu nō teie faʻanahoraʻa, nō te mea nā rātou atoʻa e hōroʻa mai tā rātou hiʻoraʻa. Nō te mea ʻua ʻite rātou e aha te ʻohipa, nō te mea ʻua ruru rātou te mau metua nei, ʻua tāʻōporo e nā rātou, nō te mea teie ʻohipa tāʻu i rave nei, e te mau tāʻatiraʻa atoʻa, ʻaita e nehenehe e parau ai ē, ʻo mātou nei. Ani vau rave vau nei, so, ʻaita teie ʻohipa e tāpae. Faʻatere hau, nō teie paʻi huru tamariʻi e tītau atoʻahia te mau taote ʻaivānaʻa nei, nō te arataʻiraʻa, nō te ʻāpeʻeraʻa i teie mau tamariʻi. Tē vai ra te reira mau taote i ō tātou? E, nō te mea ʻua rave vau teie tuhaʻa ʻohipa e te mau faʻatere hau nō te ea, e nō te haʻapiʻiraʻa, nō te pae o te ʻohipa atoʻa, e nō te pae o te uʻi ʻāpī. Nō te aha vau e rave i te ʻohipa e ō rātou, nō te mea ʻua ʻite vau e, ʻia fifi noa hia, roto te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua ʻite ia vau, ʻua mātau atoʻa teie faʻatere hau tō tātou, e nehenehe tāna e parau te mau feiā ʻaravihi. I te pae o te ea, terā atoʻa te ʻohipa, ʻo teie mahana, ʻua parau tāʻu hoa te faʻatere hau nō te ea ē, tē vai ra te tahi mau taote, e tuʻu atoʻa hoʻi ʻōna te tahi mau mauhaʻa nō te mau motu ātea. Nō te mea tē vai atoʻa ra nā roto paʻi te reo farāni e parauhia e télémédecine, nō te mea ʻia ʻite mai tāua teie huru maʻi, nehenehe paʻi e hiʻopoʻa nā mua mai terā nā roto ānei te ʻāfata teata, i reira e ʻitehia atu ai, e haere ānei e fārerei roa hōʻē taote, terā paʻi te hiʻopoʻaraʻa, ʻere paʻi hōʻē taʻata huma mero e ʻite nehenehe e haere pauroa. Nō te mea, taʻa noa atu paʻi teie mau taote, tē vai atoʻa ra te tahi mau tāʻatiraʻa, e paepae atoʻa ra teie faʻanahoraʻa, terā mau tāʻatiraʻa, tē tauturu atoʻahia ra rātou? E, ʻia ʻite mai ʻoe tē vai ra te tahi mau tāʻatiraʻa, tē tauturu nei vau, nō te mea hinaʻaro vau e tauturu te mau ʻōpū fētiʻi, e te mau metua. Te faʻatere hau nō te ea, tauturu ʻōna pauroa teie mau tāʻatiraʻa nō te mea ʻua ʻite hoʻi ʻōna e fifi nō te ea, e teie maʻi hipa roto, nō te mea ʻua ʻite ʻōna tē vai ra te fifi i roto te mau metua, e tauturu hoʻi ia ia rātou. Māuruuru maitaʻi e Faʻatahi nō te mau pāhonoraʻa mātāmua. Haere tāua i mua i te matahiti 2024 ra, ʻua iritihia te pū Fare Ora i Pīraʻe, pū e haʻapaʻo ra i te mau hiʻopoʻaraʻa, e te mau tītorotororaʻa, i niʻa i te mau tamariʻi i rave ʻinohia, rave rahi mau tamariʻi ʻo tei fāriʻihia i roto i te pū, terā rā, tē tīaʻi nei ā rātou i te hōʻē faʻaauraʻa, hau fenua e te tiripuna nō Papeʻete, nō te rave i te ʻohipa faʻahepohia e te tiripuna, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Mai te ʻāvaʻe mē 2024 rātou teie pū fāriʻiraʻa te mau tamariʻi i rave ʻinohia, e ʻo tei anihia e te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, terā rā, eʻita te mau hiʻopoʻaraʻa a te tiripuna i ravehia mai roto mai i te hōʻē faʻaauraʻa, mai tei anihia e te ture. Te auraʻa, tē tīaʻi nei teie pū i te tuʻurimaraʻa i te parau faʻaau i rotopū i te faʻatereraʻa hau fenua e te tiripuna nō Papeʻete. ʻUa rave te hau fenua i tāna tuhaʻa, tē tīaʻi noa ra te tuʻurimaraʻa a te tiripuna. I te reo o te ʻauahature nui, ʻua rave rū ʻōna i te mau ʻohipa atoʻa ʻia matara mai te fifi a te pū Fare Ora. L'ensemble des services de l'État qui étaient concernés, côté justice, police, gendarmerie, et cetera, soient déjà tous d'accord sur une rédaction. ʻUa tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te mau pū ʻohiparaʻa a te hau nui nō te hōʻē parau faʻaau, ʻua tuʻuhia i mua i te aro o te pū Fare Ora, te fare maʻi nō Taʻaone, e te hau fenua, tē vai noa ra te tahi mau tuhaʻa iti e tiʻa ʻia haʻapāpūhia, ʻua naho te parau faʻaau, terā rā, e mea tiʻa ʻia haʻapāpū maitaʻi e ʻo vai mau nā te mau pū e fānaʻo i te parau tītorotororaʻa a te tiripuna, te fare maʻi ānei, ʻaore rā te pū Fare Ora. Vers qui va être adressée cette réquisition et qui est en quelque sorte une répartition de compétences entre l'hôpital et l'UAPED. Te fifi e vai nei teie mahana, ʻaita te tiripuna i ʻaufau te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa i rave nā te mau taote nō te fare maʻi nō Taʻaone, nō te mau hiʻopoʻaraʻa e tītorotororaʻa i anihia e te tiripuna. Te ʻohipa e ani nei te tiripuna, ʻia haʻapāpū maitaʻihia te tuhaʻa, ʻia ʻaufauhia i te fare maʻi anaʻe, ʻaore rā i te pū Fare Ora anaʻe, ʻia au ra te mau tiʻa faʻatere nō te pū Fare Ora, te ʻohipa rū i teie nei mahana, te aupururaʻa e te pārururaʻa i te mau tama i rave ʻinohia, ʻaore hoʻi e hoʻo tō te ora. Terā faʻatere hau, ʻua nehenehe e parauhia ʻa piti matahiti teie nei, teie nei rā, teie nei pū, āfea e tuʻurimahia ai te parau faʻaau? ʻIa ʻite mai tāua, ʻia ʻite tāua teie mau fifi i niʻa iho tā tātou mau tamariʻi, ʻaita hoʻi rātou nehenehe e faʻaea, ʻaita e rave te ʻohipa pihaʻi ia rātou. ʻIa ʻite mai ʻoe nō te hau fenua, ʻua rave mā, ʻua ʻamo mātou tā mātou hopoiʻa. Nō te mea tē hōroʻa nei vau tāʻu faʻatereraʻa e 24 mirioni, e te faʻatereraʻa nō te ea, 16 mirioni. Tē ʻamo nei māua tā māua hopoiʻa. Terā rā, ʻua faʻaroʻo tāua teie ʻauaha ture nui. Tē parau nei ʻōna, tē faʻaʻāfaro nei nō te mea mea maitaʻi roa terā ʻauaha ture, nō te mea tē haere nei ʻōna fārerei i te mau taʻata, ʻua haere mai tō ʻōna fārerei iāʻu. Nā atu ra vau iāna, pāhono atu ra vau, ʻua ʻamo mātou tā mātou hopoiʻa, ʻaita e fifi i roto ia mātou. Te fifi tā rātou e fārerei ra, ʻo rātou hoʻi te hau farāni nō te reira vau e parau ai ē, tei roto tō rātou rima teie mahana nō te mea, ʻua noho tā mātou ʻohipa, tē turu nei mātou te Fare Ora, ʻaita e fifi teie mahana. Māuruuru maitaʻi e faʻatere hau i tō ʻoe haereraʻa mai, tura mai tātou i niʻa i te tumu parau, ʻaita atu ia tā mātou e poroʻiraʻa, te faʻaitoitoraʻa i ʻoutou i roto i te tāpura ʻohipa. Māuruuru, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha nō teie pō. Vaiiho roa tātou i te tumu parau, faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō te oraraʻa poritita, te parau iho ā ra o Steve Ambline, mātauhia ʻoia i roto i te parau nō te ʻimiraʻa faufaʻa, terā rā i teie mahana, ʻua haʻapāpū ʻoia e horo atoʻa ra ʻoia i te māʻitiraʻa toʻofa i tupu i te 27 nō tetepa i muri nei, mā te vaiiho i te hiti, te parau o te autonomie e te tiʻamāraʻa, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia i teie poʻipoʻi nei, Jeanne Tinorua. Faʻatere hau tahito nō te fāriʻiraʻa manihini i te matahiti 2009 ra, Fatu Teiete, mero nō te fare Raumaire, i te hepetoma i maʻiri, ʻua faʻahoʻi ʻo Steve Ambline i tōna tiʻaraʻa peretiteni nō te MEDEF, nō te tītau i te tiʻaraʻa toʻofa nō Pōrīnetia. 53 tōna matahiti i teie mahana, e tē tū tonu nei teie tamariʻi tumu nō Vairaʻo, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. Mātau fā, haʻafaufaʻa te ʻimiraʻa faufaʻa. ʻA faufaʻa te tōtiare, mai te peu tē hinaʻaro nei mātou, haʻamaitaʻi i te oraraʻa o tō tātou nūnaʻa. ʻIa haʻamaitaʻi te nūmera o te tihepura. Tauturu te mau fatu taiete, e ʻere noa te mau taiete rarahi, te mau taʻata pātana. Faʻahaʻavitiviti te ʻohipa a te mau pū ātea hau. Mai iā Faʻana Taputu, Willy Chansao e tē vai atu ra mau fatu taiete ʻo tei riro i teie mahana ʻei tāvana, ʻaita atoʻa tā Steve Ambline e pupu poritita i muri iāna. Tāna e hinaʻaro, ʻoia hoʻi, e hōroʻa i te tahi aho ʻāpī i roto i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua. ʻO vau iho nei, nā niʻa i tōʻu tiʻaraʻa fatu fare toa nō Tahiti iti, tē tūʻati nei tōʻu manaʻo i niʻa i te mau parau a Steve Ambline i vauvau mai. Nā mua aʻe nei, ʻaita mātou te mau fatu taiete i tāuʻa rahi roa hia i Pōrīnetia. I teie mahana, nā mātou e patu i te ananahi o teie fenua. Terā te ʻohipa faufaʻa roa nō tātou i teie mahana, i niʻa i te tereraʻa faufaʻa tō tātou fenua, e i niʻa i te tōtiare. Nō te mea, e ora noa mai nei tātou, parau noa hia te parau nō te tiʻamāraʻa, te parau nō te autonomie, teie nei e ʻua faʻatere mai, e tae roa mai teie mahana, tē ʻite ra tātou, tē fifi noa atu ra tātou, ʻaita e haere ra e ʻohipa i mua. Parau mau tē vai ra teie mau māʻitiraʻa, hau i teie māʻitiraʻa taufaʻa, e tē tiʻaturi nei au e haʻamau i te hōʻē pupu poritita ʻāpī, ʻa tuʻu tātou i te hōʻē tauiro. Tauatea Taʻaviri Junot, mono tāvana mātāmua nō Papara, ʻo tē amo atoʻa nei te tiʻaraʻa faʻatere ʻāpī nō te mātete Māpuru a Paraita, te mono ïa ʻo Steve Ambline i roto i te māʻitiraʻa. 17 atoʻa rā mau tumu parau rarahi o tā rāua i tāpeʻa mai, mai te haʻamahutaraʻa i te tihepuraʻa taʻata rave ʻohipa, te haʻamatararaʻa i te mau fifi fenua, tae noa atu i te parau nō te feiā tei roʻohia i te maʻi nō roto mai te ʻātomi, e tē vai atu ra. Reva roa tātou i teie nei i te fenua Mehiko, inaha mai te taiʻo mahana mātāmua nō ʻātete tae atu i te iva, hōʻē tataʻuraʻa ʻori Tahiti ʻo tei faʻatupuhia, topahia te iʻoa Purotu Hura Nui, tataʻuraʻa ʻo tei tāpapa atoʻahia atu e te tahi mau tiʻa nō te fenua nei, teie mai te mau haʻapāpūraʻa. ʻUa tui te roʻo o te ʻori Tahiti i te fenua Mehiko, te tumu ïa i te mau matahiti atoʻa e faʻanahohia te tahi tataʻuraʻa. Nō teie matahiti, hau i te 600 rahiraʻa feiā ʻori, tamāhine e tamaroa ʻo tei tataʻu atu. Mai te mau tamariʻi, haere roa i te feiā paʻari, e hau i te 100 ʻutuāfare ʻo tei tāpapa mai, nō te faʻaitoitoraʻa i te feiā ʻori. E rave rahi mau rē ʻo tei faʻataʻahia, inaha te pupu e manuia mai, tītau manihinihia rātou, nō te tataʻuraʻa hura tapairu e tupu i ō tātou nei. Muchos meses, muchos meses, yo creo. Mea ʻoaʻoa roa, ʻua tupu maitaʻi te tataʻuraʻa, e ʻo mātou tei upoʻotiʻa mai. E reva mātou i Tahiti nō te hura tapairu, e nehenehe e parau, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie. Tītauhia tau ʻāvaʻe faʻaineineraʻa, e i teie mahana, hoʻonahia te taime. Tahitianos y quisimos hacerlo lo mejor posible. ʻUa haʻamata tātou te tataʻuraʻa i te mahana mātāmua nō ʻātete i te ʻoire pū nō Mehiko. Nā roto i te tataʻuraʻa o te tāne e te vahine ʻori roa aʻe, e te mau pupu ʻori ʻaparima, e ʻo te ʻānehenehe roa aʻe. ʻĀpiti, ʻua tere roa aʻe mātou i te ʻoire nō Puebla, te 3 nō ʻātete, nō te tahi mau faʻaʻiteʻiteraʻa ʻori Tahiti. I te 5 nō ʻātete, ʻua tae mai mātou i te ʻoire nō Guadalajara, nō te faʻahope roa raʻa te tataʻuraʻa ʻori Tahiti. Teie te fārereiraʻa rahi roa e faʻatupuhia i te fenua Mehiko, arataʻihia teie faʻanahoraʻa e Nelly Serrano. Te pāpū, taʻa noa atu te mau ʻāruʻi tataʻuraʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa tō tātou mau tiʻa e hōroʻa i te tahi taime nō te ʻōpere i tō rātou ʻite i te pae o te ʻori Tahiti, ʻohipa auhia teie e teie nūnaʻa nō te fenua Mehiko. Nō teie taime, tē ʻitehia ra te ʻanaʻanatae o te feiā ʻori e te mau taʻata mātaʻitaʻi, tāʻu poroʻi nā mua roa i tā tātou feiā ʻori, ʻa tere nā te ara, faufaʻahia ʻoutou. E nō teie mau taʻata nō Mehiko, nō rāpae, ʻia ʻoaʻoa maitaʻi i roto i te ʻori Tahiti, ʻia faʻatura, e ʻeiaha ʻia moʻehia ia rātou, e nā tātou te faufaʻa atu. Terā hōmā hope roa tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Mika Delattre, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini ʻoia hoʻi ʻo Mina Riʻitaupua Galenon, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi.